Silu solanasang tu di pakaboro lan puang, salama untamui allo baaru. Rehat allo totemo Senin tanggal 10 Agustus 2020 la dibasa lamai Pak Pudian pasal 20 karua ayat misa selako 5. Dolo diomai tamas sambayang. Melambi totemo opuang laki rangi sia laki basa tu kadami lamme surak madatummi. Opuang pena masallo rondong kan solanasang kima din mak perangi melo. Lansangan na puang kipong Yesu kimas sambayang. Amin. Pak Pudian pasal 20 karua ayat misa selako 5. Mati kalemi opuang kuni meongli obuntu batungku. Dak mi mak pakap paun tiro-tiro nak. Kumuaya ketai midampang nak. Dak angku butung totama looko. Perang itu pengkamoyaku ke meongli nak mati kalemi. Sia ke umpatado nak palaku lako inan mandu maindan lan kabusungammi. Dak mi pasiuraki nak totang mekalu. Sia sola to umpogau kakadakian. Tumpo kada mammi sola-solana apalan penan na den tanga kelok. Papakan itu tau ya tomai sitinaya gauna. Sia sitinaya kakadakian na penggauran na. Papakan ni sitinaya lalan limanna. Pabalai tau ya tomai sitinaya tu na pogauna. Belan na tae na dampangi tu tau ya tomai tu mintu penggauran na puang. Batu panggaraga limanna. Ia moto lana pempaknakan tu tau ya tomai. Sia tae mo annala umbangunan ni sule. Ia tono na pak basanta. Da itu na puang tontong mengkarang. Biarkan Tuhan bekerja. Silu solanasang tu dipakaboro lan puang. Den kada nakua posara itu sarakmu. Da itu na puang ungkarang itu pengkarangan na. Tapogau itu dikulena dipogau. Anta tontong usorong ilako puang tu mintu katang pakuleanta. Belan na mintu nama adin na pogau puang matua. Ia te pak basan unelelean agan na toma pudi tutang rapa penan na belan na agan katuan. Tumarasan untemmei. Bu tulan tanga na kumua. Bay na ukung mo puang matua. Susi tomai to kadake. Ia moto an na metambalan kapasambayangan umpalaku pak tunduan. Sia malaku kumua da ana di pasiuraki tomai to tang mekaluk. Sia to kadake. Sumarro tu tomak pudi malaku lako puang. Belan na natanga kumua. Ia kemak pakapa itu puang matua. Manasa tae mo aganna tukatuanna. Sia susi moto mengkalao rokolino tomate. Inde tenani maleso kumua. Inang nanga tongan tu tomak pudi. Tu puang matua. Nenek duka ki susi te. Tomak pudi lan untingoi te mai mak rupa-rupa agan. Ondong piraka keamo te mai agan mabanda urampoiki. Ditongani memasambayang. Apa disangam bai mak pakapa moto puang matua belanna. Tai anat ta apa umpebalitu palakunta. Biasa mi bu tu pekutana kumua. Bai na ukung mo puang. Susi den misa penanian nakua. Inang la tontong moraka te katuangku sisi te. Tak tongan mo torena tu kamaparisan urampoi. Umba moralalan lakuola angku kabuktui kamana-manan. O puang paduluan na lalami. Kombongan salo na puang. Tatontong mo metamba lako puang. Susilan Pak Pudian. Pasal 20 talu aya apa nakua. Moy angkola lombok malilin parak. Ta eduka ku kataku kasanggangan. Belan nami rondong na. Tarasulu mi siataba ami. Umpokadan na. Umpakanan na penangku. Patongan itu puang. Siaranuan nilan mintu katuammu. Penama sallo tontong urrondongki. Amin.
may komita masambayang. Opuang matua makure sumanga kan melambi totemo tudio nakadami tumangka kirangi. Denopa tontong umpamatoto kapatonganan ki tontong maaranuanan lako kalemi. Kipatongan kumuata imitampekan lang katuangki. Lan mintu agan nakatuangki. Lama naman lama susah. Kipatongan kumua penama salo tontong usi solangkan. Opuang makure sumangakan si sola kombongan minderama. Mintu kombongan mi tu makure sumanga belan naun tarima papasake jumay kalemi. Opuang ke makure sumanga i kamung ganai pakure sumanga sana siya tontong komi opuang pasakelan katuan na. Opuang kipasambayangan tu kombongan mi inderama tulan kamalaman Batangkale. Ya mo tu Bapak Yohanes Sipi, Bapak Hendrik Malajong, Ibu Timisela, Osi Rupangi, Ibu Baharudin, Bapak TR Andi Lolo, Ibu Julius Dengen, Ibu Sambara. Siya mintu siluk kiku tuta ekipokade sanganna apa kipatongan kumua. Kamu tu tontong lompas sake solanasang. Opuang kamu tontong umpama toto ika patonganan na beni kamalekian opuang. Opuang kipasambayangan tu tomatuangki Bapak M. Tonapa tulan kamasusan belan nanatampe anak kaboroona. Opuang kamu tu tontong umpama toto i sias mintu toma rapu ana tontong matoto untamui te agan kamasusan. Mintu kombongan mi tu lan pergumulan belan na mabandaan na te katuan kamu puang tu tontong umpama toto i. Pasake lan mintu katuan nau puang. O ambek do suruga kipasambayangan tu kombongan mi lan mintu pengkarangan na allo totemo. Beni katot matotoran opuang kakinan sia kamu puang tu tontong mendadi buntu batunna umpama toto i ulingkan te katuan. Umpogau itu mintu pengkarangan na lo totemo. Tontong komimpasake tu kombongan mi puang. Kamarampasan tontong mi paabengan. O puang pasake tu toma aparentaki. Pasake tu aparat, dokter, perawat, mintu medis, siya relawan. Lan pengkarangan allo totemo. O puang mintu katuang kikisorong tamalisu palami puang penamasalo pasake kan solanasang opuang mirindim palakan pagari itu salah budangki mi perangi itu pasambayangangki lansangan na puang ki pengisu ki mas sambayang. Amin.